Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן ריש סמך גימל סי' ו'. ריש סמך גימל סי' ו' page 72 צום סוף. בעצם איז דא אסאך אסאך אויסצושמועסן היינט, אבער ס'דא אסאך ווערטער אויסער, so we'll try נישט צו סאך אויסצושמועסן אזוי זאל נישט נעמען צו לאנג. מ'דארף וויסן אזוי, מ'קען ווערן צומישט די נעקסטע פאר סעיפים, די זאך וואס מ'דארף וויסן אז ס'דא צוויי זאכן וואס ס'פעלט אויס לגבי צינדן לעכט. צוויי זאכן וואס מ'דארף זיכער מאכן אז ס'איז מסודר. ס'איז דא א חיוב, איין זאך איז דא א חיוב אז א מענטש זאל, מ'זאל צינדן, ער זאל האבן א חלק אין צינדן לעכט אויף שבת. Right? So לאמיר זאגן איינער האט א ווייב, ער האט חתונה געהאט און זיין ווייב צינדט ביי אים אינדערהיים, איז בעצם די חיוב האט ער שוין יוצא געווען, אבער יעצט גייט ער אוועק אין א צווייטע פלאץ און אין די צווייטע פלאץ איז נישט דא קיין לעכט, ס'איז טונקל, דאס הייסט ער שלאפט אדער א מענטש עסט אין איין פלאץ ער שלאפט אין א צווייטע פלאץ און די פלאץ ווי ער שלאפט איז טונקל, דא א פראבלעם אז קען זיין ער וועט אראפפאלן אויף די נאז און ער וועט זיך וויי טון, זיי שלא יכשל בעץ ואבן, ער וועט זיך פארשטרויכלען און ער וועט אראפפאלן און זיך וויי טון, און ס'איז א פראבלעם, דאס הייסט פראבלעם פון שלום בית. דאס מיינט נישט שלום בית צווישן מאן און ווייב דווקא, ס'מיינט אפילו ער איז דארט מיט זיין חבר, און ער איז דארט אפילו מיט זיך אליין, זיין שלום, ער זאל זיין רואיג און happy, דאס איז די ווארט. So בעצם איז דא צוויי נקודות מ'דארף אייביג אכט געבן, און ס'דארף זיין אז ס'זאל זיין ער זאל האבן געצינדן, און ס'דארף זיין light, so ער איז אין א פלאץ ווי ס'איז דא light, אבער ער האט נישט קיין ער האט נישט קיין חלק אין די צינדן, האט ער האט ער נישט די אנדערע part פון חלק פון צינדן. אויב האט א ווייב וואס צינדט שוין פאר אים, אבער אבער יעצט איז ער אין א פלאץ ווי ס'איז טונקל איז א צווייטע פראבלעם, so דארף אייביג קוקן אויף די ביידע חלקים. זאגט די הייליגע מחבר, בחורים, וואס מיינט בחורים? גייט נישט מיר דא אויסשמועסן אז ס'מיינט נישט א. אויב די ווייב צינדט פאר אים אפילו ער איז אין א אנדערע לאנד און ס'איז לעכטיג ביי אים דארף ער נישט צינדן, האט ער שוין נישט די חיוב פון צינדן דא ווי ער איז. Again? ער איז אין ארץ ישראל, זיין ווייב צינדט אינדערהיים און און. קום צום שוין שמועסן but we'll get to it. דאס איז דאס שמועס, דאס מ'גייט יעצט רעדן. א בחור, וואס מיינט א בחור? א בחור מיינט נישט א בחור וואס איז. סינגל, ס'מיינט אז ער איז געגאנגען יעצט חוץ לביתם, גראדע איז דא א אליה רבה וואס לערנט נישט אז עס מיינט יא דווקא א בחור, אבער די משנה ברורה נעמט נישט אזוי אן, בחורים ההולכים ללמוד חוץ לביתם, צריכים להדליק נר שבת בחדרם דארף אנצינדן זייער שטוב ווי זיי זענען, לברך עליו, אבל מי שהוא אצל אשתו דער וואס איז ביי זיין ווייב, אין צריך להדליק בחדרו לברך עליו, לפי שאשתו מברכת בשבילו, זיין ווייב האט שוין געצינדן פאר אים. לאמיר זען, זאגט די משנה ברורה בחורים, היינו, שיש להם נשים, זיי האבן ווייבער, שהולכים חוץ לבית, זיי גייען אינדרויסן, און זיי פארן יעצט אוועק, ואף שאשתו מדלקת בבית, אפילו זיין ווייב צינדט שוין פאר אים, אינו נפטר ברכת אשתו, ווערט נישט געפטר'ט מיט זיין ווייב, כיוון שיש לו חדר מיוחד במקום שמתארח שם, ווייל ער האט א separate חדר פאר זיך, ווי ער איז יעצט. ווערט ער נישט געפטר'ט מיט זיין ווייב'ס צינדן, און ער דארף צינדן ווי ער איז יעצט, וכל שכן אם אינו נשוי דמחויב להדליק, ווייל אויב ער איז נישט חתונה געהאט האט ער בכלל נישט אז איינער האט געצינדן פאר אים, איז עס זיכער א פראבלעם. בחדרם, זיי דארפן צינדן אין זייער חדר, אפילו א חדר מיוחד רק ללון שם ואוכלים בבית אחר, אז ער עסט ביי זיין חבר, ער עסט אין ישיבה, הא? כ'הער, dormitory ביסטו גערעכט, ס'איז א גוטע שאלה, dormitory איז אזוי, dormitory איז ס'הייסט דא אלע בחורים let's say וואס שלאפן אין אין ישיבה גדולות ווייל זיי עסן זיי האבן אין זייער צימער און נאכדעם האבן זיי נישט אין זייער צימער און זיי צינדן אסאך צינדן ווי זיי עסן איז that's enough or not? איז דא וואס האלטן ס'איז דא וואס שרייבן מ'עסט צינדן זיי usually אין די חדר אויך איז נישט דא קיין לעכט? זיכער איז דא. גייט מען צו סעודות. און די בחורים זענען ווען פטר'ן זיך מיט די רעבעצענס צינדן, נו. אזוי גייט עס אין ישיבה, אזוי האט מען געטון אין ישיבה. ווי האסטו געגעסן? אין ישיבה? יא. ווען האסט געמאכט יום השישי האסטו נישט געקוקט אויף קיין לעכט? נישט געווען קיין צוויי לעכט דארט? נישט געווען קיין צוויי לעכט? ניין, נישט געווען קיין לעכט, נישט געצינדן און נישט געווען. איך געווען אין טשיבינע געווען. כ'ווייס נישט. די גאר אסאך ישיבות אין ארץ ישראל איז יא דא. אזוי שרייבן זיי אז ס'איז דא אז מ'זאל צינדן. So, גאר אסאך פלעצער צינדט מען אין די חדר אוכל, און ס'איז דא אסאך וואס זענען זיך מחמיר צו צינדן די צימערן. ס'איז דא אסאך אסאך ישיבות לאזן נישט צינדן אין די צימערן ווייל ס'איז דא, ס'איז שוין געשען ליידער פייערס. מ'דארף אויך אפטיילן אז דא, משבירי רעדט פון א פלאץ ווי ס'איז בכלל נישט דא קיין לעכטיגקייט. Right. אונז האבן, אונז האבן לעכטיגקייט, דאס איז שוין א, שוין א difference. Right. אבער ס'דארף זיין אז אז איינער האט געצינדן פאר אז האט א חלק אין די צינדן, so וואס זיי טוען די מענטשן וואס מ'רעדט דא ווען ס'לעצטע ווען ס'איז נישטא קיין לעכט אזוי ווי אז איז אזוי ס'דא וואס האלטן אז בעיקר זאל צינדן אין די צימער because then they have a private, ס'דא וואס האלטן אז בעיקר זאל צינדן אין די חדר אוכל, whatever it is אויב מ'צינדט אין חדר אוכל. דארף מען זיכער מאכן אז אזוי ווי מען גייט שפעטער לערנען אז די בחורים האבן א חלק אין דעם, אז נישט איינער ברענגט צוויי לעכט ער צינדט זיך אן, that's not really enough, ער געבט עס אוועק פאר די גאנצע עולם, אז זיי האבן א שייכות מיט דעם, און ישיבה, אויב די ראש ישיבה ברענגט עס פון זיין אייגענע pocket, איז דא וואס האלטן אז might not be enough, ער דארף עס בעצם טראכטן ער געבט עס אוועק פאר די עולם, די עולם זאל האבן א שייכות אז מען גייט שפעטער לערנען אזוי א איינער וואס געבט א פרוטה אזוי ווי ביי חנוכה מען זעט די אלע דינים אז מען האט א שייכות מיט דעם. וואס איז מיט די צינדן מיט די טריסן? נו, דער איז dark. יא, אבער דער עצם אזוי, בעצם אויב ס'איז דא א לעכט, אויב ס'איז דא א light אין די hallway, you could open up your door, that's פשט also enough. There's a way to have ליכטיגקייט. דער איינער האט א night light, ער קען פארמאכט עס, ער קען עס צוריק אויפמאכן. אז ס'איז טונקל די second, אבער ס'איז דא א וועג וויאזוי ער קען זיך עצה געבן, לכאורה that's enough. Okay, let's go. לברך עליו, ער מאכט א ברכה. די הדלקת נר חובה משום שלום בית, הדלקת נר איז א דא א חובה וועגן שלום בית, וואס הייסט שלום בית? שלא יכשל בעץ ואבן ער זאל זיך נישט ווערן געשטרויכלט, וצריך ער זאל נישט פאלן אויף די נאז, וצריך להיות הנרות ארוכות שידלקו עד שיבא לביתם בלילה, זיי האבן גענוג לאנג אז ווען ער קומט צוריק אהיים, צו עסן אין א צווייטע פלאץ, און ער קומט דא צוריק אהיים דארף עס ברענען, בלאו הכי הוה ברכה לבטלה, און זיי נוגע פאר מענטשן, איך ווייס ער מאכט א שבע ברכות, ער גייט צום שבע ברכות עסן, האט צו זיין זיידע באבע, און ער צינדט ביי זיך אינדערהיים, ער קומט צוריק איז שוין אויסגעלאשן, דאס איז פראבלעם, דארף ער קויפן די מאר גרעסערע נעכט פון נר מצוה. אונז האבן שוין געהאט גערעדט, we made a shout out פון נר מצוה, דער איינער וואס מאכט א גרעסערע לעכט זאל נישט אנפאנגען צינדן קלענערע לעכט, עס קען זיין עכטע פראבלעם, עכטע. איך האב א שבע ברכות די וואך, גיי איך אנצינדן יעצט א six hour light אדער seven hour light candle, whatever it is, six or eight hour candle, איך גיי נוצן די נעקסטע וואך, מעג איך צוריק גיין צו די small? יא, because you only did it special for that, יא, ס'איז א גוטע שאלה. יא, מ'האט געזאגט אז אויב איינער צינדט פאנגט אן צינדן נארמאל, דאס איז lit five, און after a few years he decides ס'איז אנדערש איז א פראבלעם קען זיין. אזוי פשטות זעט אויס. אז דו ווילסט אנצינדן וועט צו ווייל ס'איז נישט דא, יא, ס'איז א שטיק צייט, טאקע נר מצוה מעג זיך אביסל צופיקסן, ס'איז א שטיק צייט there wasn't five hour candles אין גומי גלאט. Okay, אבער דאן וואס טו איך יעצט גיי איך צוריק? נאך האבן זיי אריינגעברענגט פאר five hours איז אייביג אויף sale. So מ'דארף, מ'דארף, בקיצור, אויב איינער צינדט עפעס וואס ער וויל נישט דארף ער טראכטן ער וויל נישט דווקא דאס, כאילו ס'איז נישט בעצם ווערט זיין נארמאלקייט האט מען געהאט געזאגט, ער טוט עס נאר פאר צייטווייליג, so אזוי ווי ער זאגט אזא מין פאל, ער צינדט עס די וואך זייער לאנג, פשוט די וואך. ווייל ירידים, okay, מענטשן זענען געגאנגען אויף ביזנעס, איז זיך צוזאמגעקומען אסאך מענטשן, אפאר בעלי בתים, געקומען אויף א פלאץ צו איינשלאפן, שמתכנסין הרבה בעלי בתים בחדר אחד, ואין הבעל הבית עמהם בחדרם, זיי האבן נישט קיין בעל הבית ווייל זיי דינגען לעצט א צימער צוזאמען, איז אדער א דירה, איז חל עליהם חובת הדלקה בברכה, ואפילו נשיהם מדליקין בביתם, אפילו זייער ווייבער צינדן ביי זיי אינדערהיים, האבן זיי א חיוב דא, ווייל דא האבן זיי נישט קיין לעכט, על כן ישתתפו כולם וידליק אחד ויברך, יעדער זאל זיך משתתף זיין, איינער צינדט און ער האט ער מאכט די ברכה פאר יעדעם איינעם, ויכוון להוציא כולם ברכתו גם הם יכוון לצאת ברכתו, ואם בעל הבית גם כן עמהם, אויב ס'דא א בעל הבית דארט מיט אים, זיי אלע שטייען איין ביי א צווייטן, איז אין צריך להשתתף עמו בפרוטה, כיוון שנשיהם מדליקין בביתם לקמן, די מענטשן זענען שוין דא, און זיי האבן שוין יוצא געווען די חיוב צוצושטעלן לעכט מיט דעם אז זיי ווייבן האבן געצינדן ביי זיי אינדערהיים. אין צריך לברך. אין צריך I'm sorry, למד א' איז געשטאנען אין צריך איז געשטאנען אזוי, אז אויב ער איז ביי זיך אינדערהיים און זיין ווייב האט שוין געצינדן, איז ער מסודר מיט די ווייב און ער מאכט נישט ער דארף נישט מאכן נאכאמאל א ברכה אפילו אויב ער לעצט ער צינדט נאך א לעכט אין די אין זיין צימער, right? ס'הייסט אמאל האט איינער געוואלט לעכט אין זיין צימער האט ער געדארפט נאך צינדן נאך א לעכט. אפילו לכאורה איז דא א חיוב אנצוצינדן אלע פלעצער ווי ער גייט גיין כדי עס זאל נישט שלא יכשל, איז אפילו ער צינדט אן מער ווי איין פלאץ איז יוצא מיט איין ברכה, און ביאור הלכה גלייכט ער עס צו אזוי ווי בדיקת חמץ, יא מ'מאכט איין ברכה ווי מ'פאנגט אן און ס'איז גענוג פאר אלע שטוב אין די גאנצע הויז. ז. אורח שאין לו חדר מיוחד, א אורח וואס האט נישט קיין א separate צימער פאר זיך, וגם אין מדליקין לו בביתו, פארוואס? ווייל ער האט נישט, ווייל אדער ווייל זיין ווייב איז דא, אדער איך ווייס נישט whatever it is, אדער איז א גרוש, אדער איז ער א בחור, צריך להשתתף בפרוטה, דארף ער משתתף זיין די פרוטה ווי ער איז יעצט, דאס הייסט ער דארף געבן א פרוטה פאר די מענטש, ער האבן א שייכות מיט די לעכט, למשל ווי דו גייסט צולייגן, עס דארף נישט זיין דווקא אז ער געבט actual די פרוטה, אז יענער זאגט אים איך געב דיך א חלק מיט מיין לעכט די וואך, that's enough. זאגט דער הייליגער משנה ברורה ל' ב' שאין לו חדר מיוחד, הא אם היה לו חדר מיוחד צריך להדליק ולברך, דארף ער מאכן א ברכה, אפילו אם מדליקין לו בביתו, וכנ"ל סעיף ו', להשתתף, בריש סימן תרע"ז, הביא המגן אברהם בשם תשובת הרש"ל, דגם בחורים צריכים להשתתף, אז בחורים מוזן זיך אויכעט משתתף זיין ומסיק שם, דאפשר דהיינו דווקא כשאוכל בפני עצמו, ער עסט פאר זיך, אבל אם סמוך על שולחן בעל הבית, הרי בכל בני ביתו עיין שם. אז אויב איינער עסט ביי א צווייטע, ער שטייט איין ביי איינעם אינדערהיים, איז יענער, הייסט ער סומך על שולחן, סומך אויף יענעם, די שולחן בעל הבית, ממילא ווערט ער נפטר צו די בעל הבית. So בעצם, דאס איז זייער א דין וואס מען האט דא אסאך וואס זיך צו דינגען דא, ווען הייסט איינער סומך על שולחן אביו? אדער שולחן בעל הבית? ווען איך קום צו יענעם אינדערהיים פון ערב שבת ביז מוצאי שבת און איך עס ביי יענעם אינדערהיים, הייס איך יעצט אז איך בין סומך אויף זיין טיש, און ער איז כאילו איך בין אזוי נטפל צו זיין הויז, אזוי ווי יעדע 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 בחור, יעדע יונגל וואס איז אין זיין טאטע'ס היים, אדער מען דארף זיין א לענגערע צייט, און ס'איז דא א א ר' יענקל בלוינז האט א ספר חובת הדור, אלע זאכן אפאר זאכן האט אויף הדלקת נרות, מזוזה מיט נאך, בקיצור, אפאר זאכן וועגן מעקה, בקיצור אזעלכע זאכן וואס חובת הדור, דארט איז ער מחמיר און ער האלט אז מען דארף זיין א לענגערע צייט, און ער גלייכט צו צו חנוכה, ווייל דאס בעצם איז צוגעגליכן, די הלכה איז צוגעגליכן דאס צו חנוכה, משתתף בפריטין און סומך זיין, און אזוי ווי דארט פסק'נט משנה ברורה עס דארף זיין לענגערע זמן, נישט אזוי פשוט, עס איז נישט יוצא אז דו ביסט דארט איין טאג, דו מוזט דיך משתתף זיין. Right? אבער ס'איז דא וואס האלטן נישט, ס'איז דא וואס האלטן א בחור וואס קומט אהיים פון ישיבה, איז א גאנצן טאג אין ישיבה, א גאנצע יאר, און ער קומט אהיים פאר שבת, וויבאלד עס דאס איז זיין טאטע, און ער עסט ביי זיין טאטע יעצט איז גרינגער. סתם א מענטש, like we said, ס'דא א מחלוקת, every ספר וועט שטיין עפעס אנדערש, אבער ס'איז דא היינט, like we said, האב איך שוין געזאגט איין טאג דא, אז היינט אייביג קען מען מצרף זיין די היתרים בעצם וואס ער האט געטענה'ט הרב משה, אז היינט איז דא אייביג איז א דזשאב easier today, because today דאס אויס חשמל. Right? עד כדי כך וואס די light, ווייל ווען ס'איז דא lights דארף מען, האט מען א שאלה פארוואס איך מעג מאכן א ברכה בכלל. So כאטש דאס קען מען עס נוצן to make it a little bit easier אז אזא מין מ'קען זיך פארלאזן די וואס האלטן אז דו ביסט דארט א גאנץ שבת דו עסט ביי יענעם איז מן הדין ביסטו פטור, אבער די אזוי מ'זאגט די עולם פירט זיך אז פרויען אפילו מ'איז פטור און דו קומסט ביי דיין שווער שוויגער אינדערהיים אפילו נאר פאר שבת מאכט מען א ברכה. מיינער האט נישט קיין לעכט קען ער מאכן א ברכה אויף די ער גייט צינדן די light און מאכט א ברכה? ס'איז שווער. נישט LED. LED קען מען, LED יא, LED קען מען, LED lights קען מען זיכער נישט, ס'איז דא א שאלה אויף די אלטע lights צו מען קען. יא, עס איז דא א שאלה אויף די סוויטש צו מען קען, ווייל ס'איז דא וואס האלטן אז ס'הייסט, עפעס א אנדערע אינטערעסאנטע חשבון איז דא, אז ס'איז connected אונטער די, איטס connected בעצם צינדט נישט גארנישט אן, אבער א flashlight האלט ר' שלמה זלמן אז אויב דו האסט די אלטע פארצייטישע bulb קען מען, האלט ער מיינען קענסט מאכן א ברכה, כ'ווייס נישט די עולם האט למעשה אזוי אנגענומען אזוי מיינט אבער האלט ער, און יא, ס'דא טון אזוי אין די האספיטעל טון אזוי חנוכה מען פארט אויפן airplane אדער אויך. ס'איז דא היינט, איך האב גענומען שימוש ביי א איד, ער איז דער רב היינט אין מעלבראן, ער הייסט ר' שלמה קאהן, ער האט ארויסגעגעבן, ער איז געווען אזוי אריינגעטון אין דעם, אז ער האט אליינס געמאכט א מנורה מיט די פארצייטישע bulbs, he took he made די פארצייטישע bulbs, צוזאמגעשטעלט מיט א battery, בקיצור. קומען איינער זאגן ער פלי, he is flying on the plane, ער דארף, ער דארף, ער דארף lights, ער זאגט okay נעם די מנורה. ער געארבעט אויף דעם שווער, אבער ס'איז אוועקגעגאנגען, וואס א היימישע געמאכטע מנורה. און then afterwards האט ער געהאט emergency, ער האט געמוזט גיין אויפן plane, די זעלבע ש. און ער גייט, ער גייט אויפן plane, יענער קומט צו צו אים און פרעגט אים צו ער האט שוין געצינדן, איך קען דיך אוועקגעבן די מנורה. ער האט נישט, so כאפסט ווי ווייניג ער האט געקענט יענעם, אז יענער האט אים געקומען offer ן, און נישט געכאפט אז דער האט עס געמאכט פאר אים, כאפ, he came to offer די מנורה. But he said after the story, ער האט געזען אז ס'איז נוגע פאר אים און פאר אסאך אנדערע, so he asked people to try to invent אזא זאך, ס'הייסט מ'דא מ'קען היינט קויפן. נו, מ'האט דאך נר מצוה right here. נר מצוה, but ער טוט עס, כ'ווייס נישט אויב אזוי א גוטע פארנעמען, ער ווייסט נישט וויאזוי עס צו פארקויפן אזוי גוט ווי ענק, אבער ער פארקויפט צוויי פאר שבת אדער א גאנצע מנורה פאר שוין, ער האלט אז לכתחילה שבתחילה צו מאכן א ברכה, ער מאכט א, אזוי האט ער געהאלטן. זאגט די הייליגע און אז מ'האט שוין אנגעכאפט די דין פון חשמל, הא? ער האלט פאר ביידע איז גוט. מ'קען מאכן לעכט מיט olive oil? What does that mean? Electric לעכט מיט olive oil. Electric לעכט. So בקיצור די די קשיא וואס אז מ'האט שוין אנגערירט די קשיא צו פאר אויב ס'איז שוין דא electric וויאזוי קען מען מאכן א ברכה? און די תירוץ איז אז וואס אסאך זאגן איז קודם כל איז דא וואס האלטן אז מ'קען נאר אנצינדן לעכט נאר אויב ס'איז טאקע מוסיף אור אז ס'לייגט צו טאקע לעכטיגקייט און ס'איז נאנט צו די טיש אזוי האלט ר' ניסן קרליץ און אויב נישט טאקע זאל מען נישט אבער ס'דא אסאך וואס האלטן נישט אזוי אז אפילו ס'איז דא big lights קען מען היינט מאכן א ברכה אויף די לעכט ווייל ס'איז די חלק פון כבוד שבת. איז נאך אלץ דא, יעדער מאכט היינט א סעודה מאכט צינדט מען אן לעכט, ס'איז נאך אלץ דא א כבוד פאר שבת, א חשיבות פאר שבת. ס'איז דא וואס האבן מחמיר געווען ר' משה מיט ר' יעקב קאמענעצקי, זיי האבן געשריבן אז מ'זאל מחמיר זיין, זיי האבן געזאגט אזוי האבן זיי זיך געפירט, זיי פלעגן פארמאכן זייער light בשעת מ'מאכט די, בשעת זיי האבן געצינדן, נאכדעם זיי אויפגעצינדן די light האבן זיי געזאגט אויך אז איך צינד אן די light לכבוד שבת. איז דא וואס טוען אזוי, איז דא וואס טוען עס פארדעם, פארדעם איז אויך גראדע גאנץ א שיינע זאך. שוין. בעצם most people, איך מיין וואס האבן גרויסע הייזער און זייער lights אין זייער dining room איז נישט אייביג אנגעצינדן, so ווען זיי צינדן עס אן גלייך פאר שבת usually איז טאקע לכבוד שבת, but אז מען קען טוט שוין צינדט עס סיי וואס איז אפשר טאקע א ענין צו אנצינדן right before. הא? ס'מוז זיין גלייך פאר שבת? קען נישט? ס'מוז זיין גלייך פאר שבת אדער דאס קען שוין זיין אדער דאס מיינט basically דאס קען זיין פאר פלג המנחה אדער דאס מוז זיין נאך פלג המנחה? א גוטע שאלה, לכאו' דארף עס אויב דו נוצט עס ממש אזוי ווי די אזוי ווי פאר פאר די לעכט דארף עס זיין גלייך נאך פלג המנחה. okay let's finish fast cause still a lot of words that we said and we have to finish till יו"ד. ווי האט מען געהאט אזוי? מען געהאט דא אז וועלכע? ל' בפרוטה, מען דארף געבן א פרוטה והוא הדין אם בעל הבית מקנה לו חלק בנר במתנה, ער געבט מתנה א חלק אין די נר, כמו שכתוב לקמן בסימן תרע"ז לענין נר חנוכה. ח. זאגט די הייליגע מחבר ח. שניים שלושה בעלי בתים אוכלים במקום אחד, צוויי דריי מענטשן זיצן אין איין פלאץ, יש אומרים שכל אחד מברך על מנורה שלו, יעדער זאל מאכן א ברכה אויף זיין אייגענע מנורה, ויש מגמגמים בדבר, ונכון לזו בספיקות ברכות ולא יברך אלא אחד. אבל אנו אין נוהגין כן, אונז פירן זיך נישט אזוי דער רמז מייקל, וואס הייסט וואס זאגט ער אזוי? אז אין ספרד, אנשי ספרד האבן זיך געווען א מנהג אז מען מאכט נישט קיין ברכה צוויי מענטשן אויף אמאל, ס'הייסט נישט א מנהג, I'm sorry, נישט גוט געזאגט, אז מען זאל זיך אזוי פירן אז מען זאל נישט צוויי מענטשן זאלן נישט מאכן א ברכה, ס'הייסט דא צוויי מענטשן דא, און יעדער וויל מאכן די ברכה אויף איין מנורה אדער אויף זיין מנורה זיין אייגענע מנורה, צוויי יא, ס'הייסט קומט צו דיין שווער אינדערהיים, די שווער צינדט שוין, איז די עס נישט צינדן. פארוואס? ווייל אויף די זעלבע פלאץ דא, דא איז שוין דא לעכטיגקייט, וואס דארף איך דיין לעכטיגקייט? עס איז דא א מחלוקת, עס ברענגט א מחלוקת און די מחבר גע'פסק'נט אז נכון אז מען זאל מחמיר זיין נישט מאכן א ברכה, און לכאורה אזוי פירן זיי זיך. דא רעדט מען אלץ שבת. זאגט דער רמא אז אין אשכנז פירט מען זיך נישט אזוי, אין אשכנז פירט מען זיך יא, מען נעמט אן ווי די וואס האלטן אז מען מאכט יא א ברכה, און וואס איז די סברה? ווייל תוס, מען מאכט א ברכה אויף תוספות אורה, צולייגן ליכטיגקייט, ווי מער ליכטיגקייט, ווי מער פרישקייט, לעכטיגקייט ס'איז דא, אלץ שענער און בעסער איז עס לכבוד שבת, און שלא יכשל, everything is better, איז אויס מאכט מען אויף דעם א ברכה. so דאס basically ביז יעצט. שוין, איז אויף דעם פארענטפערט די גאנצע מצוה קארעלע, די גאנצע מעשה. יא ביסט גערעכט, אבער ס'איז דא וואס האלטן אז עס דארף צולייגן, that means if you have light here, maybe עס איז צולייגן, right? מסכים? but you go into some of the houses, ס'איז דא ממש, ס'איז נאך ליכטיגער ווי טאג, איך מיין ס'איז משוגע ליכטיג, that's די טענה וואס אסאך. I know somebody that's געגאנגען אמאל, ער האט אנגעצינדן, ער האט געזאגט ס'לייגט צו, יא ס'לייגט צו, זאג יא okay, ער האט אים געזאגט דו זיצט דא, איך האב אנגעצינדן א לעכט, דו זאג מיך ווען ס'איז אנגעצינדן ווען ס'איז אויסגעלאשן, איך זאג דיר גיי נו, never, שוין, כ'ווייס נישט דאס איז א רייד צו נישט אבער די געדאנק שווער. אזוי זעט מיך אויס דא, אזוי פסק'נט דער מחבר, און כ'האב נישט געזען אז זיי ברענגען אראפ אז איינער אז זיי דינגען זיך, כ'גלייב אז א ברכה מאכן זיי נישט, אזוי האט דער מחבר גע'פסק'נט קלאר אז מ'דארף מחמיר זיין, ונכון אז מ'זאל נישט זיין נישט מאכן א ברכה. יא. so, זאגט די הייליגע סעיף קטן ל' ה, שכל אחד מברך, וכל מה שמתווסף אורה יש בו שלום בית ושמחה יתירה להנאת אורה בכל זוויות וזוויות. יש מגמגם טעמם, וואס איז די טעם פארוואס זיי האלטן אז מ'טאר נישט? בלאו הכי יש שם אורה מרובה מנרו שהדליקו ראשון, אין נוהגין, אבל אנו אין נוהגין כן, אונז זענען נישט מחמיר, אלא כדעה ראשונה, כז המגן אברהם בשם השל"ה. מכל מקום, לא יברך שניים במנורה אחת, איינער האט א big candelabra, right? און ער דארף נאר צינדן אפאר לעכט, און האט איבעריגע פלאץ, קען ער איבערלאזן געבן פאר דיך דו זאלסט צינדן די אנדערע צוויי, זאגט די של"ה אז אפילו אין זענען מיקל, צוויי מענטשן מעגן צינדן איין פלאץ, דאס איז דווקא אבער ביי אנדערע מנורה, אויף די זעלבע מנורה אליין זאל מען נישט. יש מקילים גם בזה, דאכט זיך ס'איז די אליה רבה, יא, די אליה רבה האלט אז מ'קען יא, וואס איז המגע פרי מגדים, יש לסמוך על זה, בנשים עניות שאין להם כי אם מנורה אחת, זיי האבן עניים וואס זיי האבן נישט קיין אייגענע לייכטער, קענען זיי זיך פארלאזן און צינדן אויף די זעלבע מנורה. קיין, אונז פירן זיך נישט אזוי, ואם יש לאחד מהם חדר מיוחד לו, אף פי שאינו אוכל שם, אויב ער האט א separate חדר, אפילו עס איז נישט מיוחד, אף פי שאינו אוכל שם ואינו משתמש שם שום צורך אכילה, לכולי עלמא יכול לברך שם כנ"ל בסעיף ו'. זאל מען אריינכאפן סעיף ט', און then we can go. המדליק בזווית הבית. דא איז דער דין אזוי, אז דו זאלסט צינדן אין א פלאץ ווי דו עסט, און ווי דו האסט הנאה פון די לעכט. לאפיקי אויב דער מענטש וועט גיין און צינדט אין די היים, און ער decide ט look how beautiful it's outside, לאמיר זיצן דא לעבן די waterfall, און מ'וועט עסן outside געשמאקערהייט, ס'איז בעצם האט ער נישט הנאה פון די לעכט. הא? right, סוכה קען זיין די שאלה. so לאמיר זען וואס וואס א מענטש דארף טון. המדליק בזווית הבית ואוכלין בחצר און עסן בחצר אם אין הנרות ארוכות שדולקים עד הלילה, הוה ברכה לבטלה. ס'הייסט, ער האט געגעסן צו, ס'איז נאך געווען אביסל צו פרי. וואס איז די חידוש? אז וואס? אז עפעס איז נישט אנגעקומען גענוג לאנג ביז ביינאכט איז די ברכה לבטלה מ'האט שוין געלערנט דאס. ווי? אין א משנה ברורה איז פריער געשטאנען, יעצט שטייט אין די מחבר. ניין. פריער געשטאנען אין משנה ברורה, יעצט שטייט שוין מחבר, און ער לייגט צו די חלק אז די זיצן די, אז דו זאלסט נישט צינדן אינדערהיים און עסן אין די חצר, that's he's trying to bring out, דאס איז די עיקר. טאמער די הייבסט עס איז נאך פרי, טאמער הייבט מען שפעט, איז דעמאלט. הנאה געהאט פון די לעכט אין די הויז. אין די הויז איז שוין גוט, יא. ס'דא אבער לכתחילה דארף זיין ווי מ'עסט, און ער גייט יעצט מסביר זיין אז אז נישט נאר ווי מ'עסט, א מענטש צינדט ווי מ'גרייט צו צו עסן איז אויך איז אויך א חשוב'ע זאך, so let's say ער עסט אין די חצר אבער ער לייגט עס אין זיין kitchen ווי דארט גרייט ער צו די עסן, that's also a big plus. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ל"ט ואוכלין, ווי געשטאנען דא זיי עסן אין די חצר. עיין לקמן, סוף סימן רע"ג, מגן אברהם סעיף קטן ט"ו, דאין מותר לאכול בחצר, רק דווקא במצטער הרבה בביתו משום זיבן כיוצא, אז די דין איז אז א מענטש, און מ'וועט שוין רעדן דארט די reason פארוואס און ווען, אז דא א דין אז א מענטש לכתחילה זאל נישט עסן אינדערויסן, אפילו עס איז א חצר, וואס אפשר הייסט נישט לכאורה שוק, איז די דין אז ער זאל נישט דארט עסן, משום זבובים כיוצא בהם הא לאו הכי, צריך לאכול דווקא במקום הנר. פארוואס? דער וואס פליעט יעצט ארום דא, וואס מאכט אים נערוועז יעצט? אז וואס? אז אויב האט עס אינדערהיים, אויב האט עס אינדערהיים, אינדערהיים איז אנגעפאקט מיט די חברה, און דעמאלטס גייט ער אן. די עיקר איז אזוי ווי ס'שטייט די סברא איז אלס מ'דארף עסן ווי די ווי געצינדענע נר, דארף זיין נר, ער האט די נר אינדערהיים, זאגט איך גיי נישט ארויס אינדערויסן ווי דארט האסט נישט די נר, נאר ווען דו דארפסט, נאר ווען ס'איז א צורך. בחצר, מ', איז געשטאנען דא בחצר, ער איז געגאנגען אין די חצר, משמע דאם אוכל בבית, אף שאין דולקת עד הלילה, סגי. אויב ער צינדט עס אינדערהיים, אפילו אפילו ס'ברענט נישט לאנג איז גענוג, ולא הוה ברכה לבטלה, אף שעדיין יום, right? איך האב די קשיא רב, ס'איז דאך טאג, און דו איז משמע אז ס'צינדט אפילו האסט נישט קיין הנאה, תירוץ איז ניין, ער גייט יא הנאה האבן פון דעם. יש לו הנאה ושמחה בשעת אכילת מן הנרות, און מצוה מן המובחר שיעשה הנרות ארוכות שיהיו דולקות עד הלילה, אף שרוצה לאכול בעוד יום, אפילו ער וויל עסן בייטאג, איז בעסער זאל עס טאקע ברענען ביז ביינאכט. ס'דא מענטשן, בחורים let's say אסאך אין זייער דירה, זיי גייען ארויס עסן. ס'דא אסאך פלעצער, די אסאך פרומע בחורים וואס זיי טוען איז, זיי צינדן יא אן זייער דירות, זיי גייען, אפילו ס'איז א פיצי travel לעכט אדער whatever איז, זיי גייען אהיים, זיי זעצן זיך אוועק ביי די טיש לעבן די לעכט, זיי לערנען, איך ווייס, זיי האבן הנאה אביסל, און then they go to eat. כאילו זיי מאכן אזוי, מ'קען בעצם, אויב ס'איז שוין נאכט קען איך מאכן דאס אז איך האב הנאה פון די לעכט נאך פאר ס'ווערט נאכט. הוה ברכה לבטלה, דכיון שאינו יכול לעשות שום תשמיש אצלו כשחוזר אחר כך לביתו, וויבאלד ער קען נישט מאכן גארנישט דארט, שלא יכשל בעץ ואבן, לית ליה משום שלום בית, אם בבית הדליק שהדליק היה קצת חושך ומשתמש שם שום דבר לאות לאור הנרות לצורך הסעודה, אויב אינדערהיים איז אביסל טונקל און ער נוצט די לעכט אין זיין kitchen צו מאכן אביסל בעסער די צוגרייטן די סעודה איז מיט לעקער איסורים. ואף שאין דולקת עד הלילה, אפילו ס'ברענט נישט ביז ביינאכט איז נאך אלץ גוט ווייל ס'העלפט אים יעצט אויב ס'איז אביסל טונקל. ואף שאוכל בחצר איז גענוג. ס'איז דא בעצם א שאלה ווען מענטשן גייט צו א צווייטן אינדערהיים, איז דא אסאך וואס האלטן, ר' שמחה שטולי, ער האט מיר געזאגט אז ווען ער אליין ווען ער גייט צו זיין שווער let's say אינדערהיים, צינדט ער ביי זיך אין צימער, ער מאכט א ברכה ביי זיך אין צימער, ווען ער קומט אהיים גייט ער און ער לערנט אביסל ביי די לעכט און נאכדעם גייט ער אראפ צו זיין שווער ווייל ער האלט אז ביי זיך אין מיין private צימער אויב ס'איז טונקל איז א עכטע לכתחילה'דיגע דין, ווייל דארט איז טונקל און דארט האב איך הנאה געהאט, אויב איך קום אהיים איך מאך זיכער הנאה צו האבן דארט, האב איך א שטיקל פראבלעם, ווייל איך האב א מחבר וואס איך האלט, א מחבר האלט, לאמיר זאגן, א מחבר האלט וואס האלט אז ווען ס'אנדערע זענען דארט איז עס נישט גוט, און חוץ דעם איז אויך דא light, what do you say? אה, גוטע שאלה, so maybe he צינדט אן afterwards א light light, I don't know, איך הער וואס דו פרעגסט, כ'ווייס נישט, אפשר זיצט ער דארט? ער גייט הנאה האבן מיט די לעכט. שמא יטה. אבער שמא יטה איז דא ביי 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 אין די closet ביי what's closet ביי.